Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan sa zournal. Somer de sa edision la. Linportans fer bann lexame lasante regilierman ek profit bann servis depistaz ki propoze gratwitman par Minister Lasante, se enn apel ki Premie Minis finn fer azordi dan Saint-Pierre. Pravind Jugnauth ki finn osi dir ki napa pou anvizaz ranvway eleksion dan Rodrig. Dan Rodrig, 363 ka kontaminasion lokal finn anrezistre depi le 26 zanvie ziska se zour. Plis ki 98% de bann pasian zot asimptomatik. Enn warning siklonn klas 1 li an viger lor Rodrig, Batsirai pe apros li ar lil. Ek deor, dan Madagaskar finn dekret leta sinis nasional apre ki tanpet Ana finn fer plis ki 48 dispari. Bienveni dan sa zournal la. An sa peryod pandemi, li plis ki zame inportan fer bann lexame lasante regilierman ek profit de bann servis depistaz ek deteksion bann maladi ki propoze gratwitman par Minister Lasante. Se lapel lanse par Premie Minis Pravind Jugnauth gramatin dan bazar Saint-Pierre, akot Rotary Club Beau Bassin Rose Hill, ek Minister Lasante ti organiz enn health check. Bann detay avek Kevin Tapesa. Dabor anrezistreman, answit sibir bann tes pou determinn indis mas korporel, teste nivo glisid pou konn to de diabet, verifie tansion arteriel, pas bann lexame lizie e anfin fer enn don de san. Premie Minis Pravind Jugnauth finn tenir a akonplir sa zes nob la pou kontribie a labank de san e osi donn lexanp. Mo touzour dir, kot kapav, biensir, donn lexanp, nou donn lexanp, donk mo profite pou osi donn mo disan. E mo kone ki sak sitwayin ki donn so disan, li pe reysi sov lavi dimoun. E bien inportan ki nou kontigne konsiantiz lapopilasion lor linportans donn disan. Sa linisiativ la, li kadre avek politik di gouvernman, parski nou pe investir boukou dan lasante, nou pe fer boukou ameliorasion an term bann infrastriktir, an term de formasion, an term de servis, e sirtou ki nou pe fer fas a enn pandemi. Premie Minis finn antretenir li avek Chandraradha Dondi, 84 an, ki'nn tenir a fer le deplasman dan bazar Saint-Pierre pou profit de bann depistaz gratwi. बहुत अच्छा। हाँ, सब ग्राटिस मिलल बा हमनी के। हैं? कब ऐसे मिलल रहल? कब्बो नहीं। ई सरकार देख बहुत उपरी करता, बहुत बहुत हमनी के खाए के पैसा देवता। पहले पैसा नहीं मिले, कुछ नहीं मिले, ऐसे हो रहल। पहले बहुत दुख रहल, पहले माइयो के बतात खात रहनी स। अभी त खाए के ढेर बा बाबू, जितना खाए के बा, बहुत खाए के बा। Vis-Premie Minis e Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn osi fer enn don de san. Sa health check la, se enn inisiativ Rotary Club Beau Bassin Rose Hill ki benefisie kolaborasion Minister de la Sante ek Bien-Être. Rotary Club de Beau Bassin Rose Hill, nou pran linisiativ de fer enn blood donation avek enn mega health check-up. E larezon, se ki nou pe anvi ed le blood bank. Apre ki zot finn examine par bann medsin, piblik finn osi benefisie de bann medikaman kont lipertansion gratwitman. Kan finn abord enn vole politik pandan bann kestion lapres, Pravind Jugnauth finn kalifie kaotik lasitiasion dan lopozision, ke se swa o nivo enn evantiel integrasion Parti Travayis a platform Lespwar ou o nivo post lider lopozision. Premie Minis finn dir ki fame on-off Paul Bérenger, li touzour aktialite. Nou ekout Pravind Jugnauth. Se enn veritab komedi, parski enn ti moman, Bérenger ti dir li pa le Ramgoolam. Apre, lerla, li'nn koumans trouve ki li oule Ramgoolam. Apre, Li pe pa oule Ramgoolam ankor, apre azordi la pe fer rankont, donk pe oule ankor. Me ou va trouve se enn sinema, se enn veritab komedi. E se enn veritab serial ki pe kontigne. E donk, zot pou touzour on, off, on, off. Me mo les piblik zize de sa manier ki pe fer la. E de lot kote? An tou ka, mo kapav dir, mo trouv Bérenger pe vreman pe sipliye pou kapav fer enn lalians. Zordi, linn fer mouvman militan morisien, mo krwar mouvman militan morisien, li vinn mouvman militan mandian. Mo panse li inspire de sa komedi ki mo'nn fek dir ou la, li on, off, on, off, on, off. Enn ti moman, Xavier pou kit so pos lider lopozision, enn ti moman li pou gard li, enn ti moman li pou rekite, enn ti moman li pou regarde. Se enn kakofoni terib ki mo krwar zame mo'nn trouve dan enn lopozision parey. Pa pe anvizaz pou lemoman pou ranvway bann eleksion rezional dan Rodrig, se seki Premie Minis finn reponn a enn kestion lapres gramatin dan Saint-Pierre. Pravind Jugnauth finn dir ki li konserne par le nomb de ka COVID-19 anrezistre dan Rodrig sa bann dernie zour. Premie Minis finn osi konfirme ki enn lekip lexper finn fer deplasman dan Rodrig pou ed bann lotorite lor plas. Nou ekout Premie Minis o mikro Kavin Tapessar. Mo ti a kontan rasir osi, sirtou le Rodrige, ki nou'nn pran bann dispozision deza bien an avans pou ki nou ena sant de tretman, bann lopital ki ena bann ekipman, bann tes ki bizin, lakantite ki bizin. E dayer, nou ena bann medsin ki nou'nn osi deplwaye pou et a Rodrig. E la osi, la, avek bann ka ki nou pe trouve, nou'nn avoy enn lot lekip ankor. Donk, an term de sipor, an term de personel, an term dekipman, nou pe fer seki bizin pou nou kapav fer fas a, biensir, lakontaminasion a Rodrig. Fode pa ena atroupman, right? Aster sa, li an net kontradiksion avek enn eleksion. Eleksion ve dir kwa? Prinsipalman, li ve dir kan ou fer reynion, kan ou ena pou koze dan enn meeting, e ou bizin dimoun ki ou invite, ou dir zot vini. Donk, li bien difisil, li bien, bien, bien difisil pou kapav fer enn kanpagn dan enn sitiasion kot ena enn bann protokol saniter, kot nou pe dir limit le nomb dimoun, ou realize nou pe dir gard le nomb a 50, alor ki kan nou fer politik, kan nou fer enn meeting, be nou anvi gagn otan, pli boukou dimoun ki posib. Alor li deza ena enn linpak, sertennman. Me nou bizin, nou pe swiv levolision de la sitiasion, nou pou gete ki manier sa evolie. Dan tit, nou ti pe dir li dan Rodrig, 363 ka kontaminasion lokal finn anrezistre depi le 26 zanvie ziska se zour. Plis ki 98% de bann pasian zot asimptomatik, 109 dimoun an oto-izolman. Sa bann sif la ki finn anonse azordi pandan konferans de pres par High Powered Committee dan Port Mathurin. Franchette Gaspard Pierre-Louis finn revinn lor bann 21 mwa zefor ki finn permet Rodrig res COVID-free. Portparol komite o nivo lor COVID-19 finn deklare ki li pou pas enn nouvo letap dan lapriz an sarz de bann pasian ki pozitif a COVID-19. Domiciliary Monitoring Unit, li aster la operasionel pou okip bann pasian ki an oto-izolman. Selon Dokter Sokapadou, sa pou permet alez presion lor sistem ospitalie. E kouma ou kone, finn anons plizier mezir par portparol komite o nivo lor COVID-19 pou kontenir lapropagasion viris dan Rodrig. E Franchette Gaspard Pierre-Louis anons osi enn nomb restrin de bann fonksioner ki pou an servis apartir de sa lindi la. Bann travayer ki angaze sou Tourism Alternative Livelihood Scheme ek Relief Program pou res a zot plas, zot pou kontigne gagn zot alokasion mansiel ek dan bann restoran ek snack pou bizin servi manze dan bann take-away. Bann mezir ki dan kad enn konfinnman parsiel ki an viger dan lil apartir de sa samdi 29 zanvie la dan Rodrig. Cathy Auguste pou donn nou bann detay. Enn seri mezir finn met anplas par bann lotorite lokal pou limit deplasman bann dimoun atraver Rodrig ek sirtou ver Port Mathurin. Ainsi, plis ki 700 travayer ki angaze sou Tourism Alternative Livelihood Scheme ek Relief Program pa pou lor zot lie travay apartir sa lindi la. Fonksion piblik pou reorganize, enn sistem travay an shift ek travay a domisil pou privilezie. Plus de 500 travailleurs engagés dans le Tourism Alternative Livelihood Scheme, plus de 200 personnes qui engagées dans le relief, à partir de lundi, zot pa pou al travay, e sa ziska nouvel ord, bann alokasion ki zot ti abitie gagne, zot alokasion pou mintenir. Apartir sa samdi 29 zanvie la, bann restoran ek snack pou kapav kontign opere atraver enn sistem barket a anporte. Malgre ki nou ena nou Safe Travel Certificate, e bon, lafer n'est pas aussi simple que ça, kouma nou pe trouve. Me nou, pou nou gard nou servis o pli pre nou bann klian, nou met servis take away. E donk, pou permet nou osi kontribie enn tipe dan la zestion de lepidemi. Toutfwa, bann salon de bote, estetism ek masaz pa pou otorize opere apartir sa wikenn la. Bann zeran sa bann etablisman la ki detenir enn permi pou persevwar enn alokasion pou bann zour fermtir. Plizier lezot mezir finn egalman anonse pou bann de semenn ki pe vini. Bann dimoun ki ena bann faktir CEB, Mauritius Telecom ek National Transport Authority pou peye, zot priye reste kot zot ek privilezie servis peyman anlign, pa pou ena bann fre adisionel ki pou inpoze. Anou pran konesans aster-la de bann desizion kabine ministeriel ki finn reyni yer. Kabine, kouma rekomande dan rapor soumet par lakomision danket lor trafik de drog, finn donn so aval pou lamiz sir pie enn Drug Offenders Administrative Panel. Panel la, li pou sou responsabilite Minister Lasante ek Bienet ek enn nouvo proze lalwa li an preparasion pou so miz an plas. Kabine finn donn so laval pou rann piblik rapor de Labank Mondial lor larevizion sekter de lakann a sik, e sa apre plizier konsiltasion avek ladirektris rezional Labank Mondial pandan so vizit resaman dan Moris. Rapor la ena enn analiz konpetitiv sekter kann a sik, vizion pou sekter e enn politik zestion. Kabine finn donn so laval pou ki Prezidan Larepiblik li gagn bann konsey pou emet Civil Establishment Order 2022 ek Civil Establishment Rodrigues Regional Assembly Order 2022. Apre ki li finn ravitay lil Rodrig an danre esansiel ek transport betay ver Moris, MV Trochetia pou bizin al dan Rodrig demin. Sa prosin vwayaz pou depann, biensir, de bann kondision meteorolozik. Kabine finn pran not yer. Kabine finn egalman pran not de enn etid mene resaman par Food and Agricultural Research and Extension Institute, FAREI. Selon sa letid la, bann kondision klimatik ki pe prevwar pandan sa mwa zanvie la, li pou favoriz enn ogmantasion de bann maladi fonzik ek bakterienn ki pe tous bann tomat, lisou ek pima. FAREI pe swiv sa sitiasion la de pre ek li pou fournir tou bann soutien neseser a kominote de bann planter. Zisteman, laprodiksion pomdamour ek piman dan bann o plato, li pou bizin konn enn lezer bes pou prosenn rekolt. Se konsta FAREI apre bann lapli zanvie. Sa institi la pe indike ki sa bann kondision klimatik la finn koz bann maladi fonzik ek bakterienn ek sa bann mem avers la, zot finn benefik par kont a bann kiltir dan lenor ek litoral. Migan Punapanaken. Evaliasion bann ofisie Food and Agricultural Research and Extension Institute ti fer apre de peryod gro lapli ki ti arive lami zanvie finn rekomann aplikasion bann fongisid pou redwir bann lefe maladi koze par bann sanpignon ek bann bakteri. Kan nou fer nou assessment, nou gete, nou trouve ki, par exanp, lesou, pomdamour, piman, karot afekte. Me bann planter, zot deza pas dan sa bann peryod la. Zot kone ki kan gagn sa bann zafer la, e FAREI toultan so konsey, se nou fer enn sanitasion, nou netwaye, nou fer bann dren, nou tir tou bann delo anplis ki ena, epi zot aplik zot fertilizan. Si dan sertin landrwa lapli finn favorab a lakiltir, par kont, lor Plato Santral ek dan Lest, tro boukou delo finn nefast a sertin kiltir pomdamour ek pima. Boukou bann plantasion pomdamour, ena bann bakteri ki inn afekte zot. Planter pe bizin servi bann prodwi kouma fongisid, kot koumsa bann plant la kapav pa tro andomaze. An sa peryod la, ki abitielman marke par bann intanperi, FAREI rapel ki li ena enn servis ki disponib pou tretman bann semans. Enn teknik ki nou servi, nou apel sa hot water treatment. Savedir bann lagren ki zot al plante, ki swa pomdamour, ki swa konkonm, ki swa piman, patison, tousala, nou dir zot amenn li kot FAREI dan so bann model farm. Tretman la, li kado sa. Antretan, sirveyans pe kontigne dan karo. Zour istorik, se dan sa bann mo la ki minis Kalpana Devi Koonjusha finn kalifie lindi 24 zanvie 2022. Kouma ou kone, sa zour la, trwa lalwa ki ti pe bien atann finn promilge dan lintere de nou bann zanfan. Zot ti oker de sa konferans de pres an sa samdi, zordi, donk, dan Port Louis. Nou get bann detay avek Jalila Senali. Children's Act 2020, Child Sex Offender Register Act 2020 ek Children's Court Act 2020, se trwa nouvo lalwa ki finn rant anviger apartir lindi le 24 zanvie. Zot ena plizier mezir ek bann nouvo striktir an akor avek bann konvansion internasional, tousala dan lintere ek pou bienet bann zanfan Repiblik Moris. Bann nouvel striktir ki dekoul de sa trwa lalwa la, enn ladan se le Coordinating Panel. Enn lot provizion for de nou lalwa, se ki nou resi fixe laz de la responsabilite penal a 14 an. Oparavan, li pa ti dan nou lalwa. Met enn zanfan dan prizon ou pourswiv enn zanfan pou enn akt kriminel, enn deli, se le dernie rekour. Egalman, nou ena enn rezis ki apel le Child Sex Offender Register. Rezis la, li sou kontrol du biro du komiser de polis. Li record, anrezistre bann done de tou bann dimoun ki'nn trouve koupab par enn kour de zistis, ki'nn fer bann agresion sexiel lor nou bann zanfan, zot nom pou fisie dan sa rezis la. E biensir, le tan atandu, le Children's Court, li operasionel depi lindi matin. Sa lakour la, li spesial, li dedie inikman a bann zanfan, enn lakour ki boukou pli konvenab pou ki enn zanfan kapav al depoze, al deponn dan tout trankilite. Pandan so konferans de pres, minis finn revinn, antr ot, lor fenomenn pedopornografi ek maryaz bann miner. Li finn souligne ki finn gagn enn karantenn ka an 2021 dan sa ka la. Lalwa li aplikab apartir de 24 zanvie. Apartir de la, bann otorite pou vey o grin ki nou kapav aplik nou bann lalwa. Kan ena bann ka de maryaz de miner, nou pran sa bann ka la an sarz, nou pou akonpagn sa bann miner la. Konsernan le fiy-mer, teenage pregnancy, kouma nou apel, minister li pou kontigne donn le soutien a sa bann personn la, sa bann zenn fiy la. Minis finn osi soulign so satisfaksion par rapor a sa bann lalwa ki li dedie a tou bann zanfan Repiblik Moris. Le gouvernman, mene par lonorab le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, inn demontre a kel pwin lintere de la sosiete, lintere de la fam, lintere de lanfan dan se ka si, konbien linportans nou, sa gouvernman la, akorde a sa. Li'nn vinn enn realite apre 26 an, e li pa'nn vinn enn realite fasilman. Li ti demann enn volonte politik, li ti demann boukou de kouraz, li ti demann enn soutien de tout un chacun. Bizin kone ki ena bann kanpagn sansibilizasion pou edik piblik lor sa bann nouvo lalwa la. Rodrig res atantiv a bann kondision meteo ki pou kapav deteryore disi demin. Batsirai nepli asterla enn for tanpet tropikal, li pe mintenir so trazektwar ver lwes ek li pe rapros li ek lil ki finn pas an alert 1 depi 16 er an sa samdi la. Bann premie rafal divan ki soufle lor lil apartir demin apremidi. Disi la, stasion meteo pou presiz so bann obzervasion egalman dan Moris. Bann nouvel deor asterla dan Madagaskar finn dekret leta dirzans saniter apre ki tanpet Ana finn fer plis ki 86 disparision. Bann sekour pe lit touzour pou aksed a sertin landrwa, bann larout zot koupe ek bann pon finn tonbe. Meteo, bann nouvel letan, enn divan leze modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou fer bo tan an zeneral dan lanwit ek demin matin, sof pou inpe onde izole lor bann oter. Tanperatir minimal pe varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou fer bo tan kour lazourne demin, me alafin lazourne pou ena inpe lapli probab o sid ek a lest. Tanperatir maksimal varye ant 27 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 33 degre lor litoral. Divan lest sidest, 10 a 20 kilomet par er, ki pe ranforsi gradielman demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lord 1 met 50. E a 16 er, for tanpet tropikal, li ti sitie a enn distans de 18.0 degre sid an latitid ek 70 degre est an longitid, swa anviron 1305 kilomet a lest nord-est de Moris. Li pe deplas dan enn direksion zeneral lwest, anviron 15 kilomet par er. Mare pou ot demin minwi 28 ek 11 er 47, li pou bas 17 er 51 ek 6 er 16. Soley pou leve demin 5 er 52, kouse soley 18 er 53. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bon wikenn. Orevwar.